بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, чӀужу росасул изнуги гьечӀогун рукъалдаса къватӀие яхъине бегьулеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьединго росасе мутӀигӀлъиялдаса чӀужу яхъин лъугьунин абун, рос разияб бакӀалдаса, ай рукъалдаса жий къватӀие яхъанани, гъоб рукъ гъолъул рукъ бугонанигицин рос жинда разияб гъой гъояй йикӀине, яги гъолъул инсул рокъо гъой йигонанигицин гьагъаб рукъалдаса гъой къватӀие яхъанани, росасул изнуги гьечӀогун, яги рос рази вукӀин жиндир ракӀал тӀадги бергьинчӀогун, унтарав чиясда тӀаде яккизе уней йигонанигицин, яги рос рикӀкӀада вугонанигицин, жакъасеб дарсида нехее бачӀине бугеб баянгун цадахъ, гьеб мехалъ гъой росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунин абун, гьединан яхъанани гъой, росасул разилъиги гьечӀогун, изнуги гьечӀогун, лъикӀав чиясда тӀаде зиярат гьабиз абун яхъананигицин, яги махӀрамияв горев чиясда тӀаде яккизе ун яхъананигицин, яги зикриялъул мажлисалде абун яхъананигицин, гьеб кколин абун, Аллагьасе гӀасилъиги, росасе мутӀигӀлъиялдаса гъой яхъинги. Гьединго нехеца цӀалана, цо чанго бакӀалда росасул изнуги гьечӀогун чӀужу рукъалдаса къватӀие яхъине бегьулин абун, гьелдасан бугин абун нехеца цӀалана, рукъ жиб лъугьунеб бугонани, бакка-бахъулеб бугонани биххун иналде, амма гӀолищ гъолъ абунани жий хӀинкъанин абун рукъ биххиялда, яги чара гьечӀебищин абунани цо гӀаламат букӀиналдасан, гӀадаталда гъоб рукъ биххун унеб букӀиналде тӀоритӀел гьабулев Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абун нехеца цӀалана, кинабниги рес бугеб бугин абун, цӀикӀкӀун гӀагараб кӀиабилеб бугин абун, ай чара гьечӀин абун, гъоб рукъ биххун унеб букӀиналде тӀоритӀел гьабулеб гӀаламат доба букӀиналдаса гъой къватӀие яхъине росасул изнуги гьечӀогун бегьизе ккананани. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ومنها إذا خافت على نفسها أو مالها من فاسق أو سارق. Гьеб росасул изнуги гьечӀогун, рукъалдаса къватӀие чӀужу яхъине бегьулеб бакӀаздасан бугила, гъой яхъананани жиндирго нафсалда хӀинкъун, яги жиндир боцӀиялда хӀинкъун, Аллагьасе гӀасилъулев чи жинда тӀаде яги жиндир боцӀиялда кӀанцӀилин абун, яги цӀогьор кӀанцӀилин абун, гьединан хӀинкъанани, росасул изнуги гьечӀогун гъой яхъине бегьулила. ومنها إذا خرجت إلى القاضي لطلب حقها منه. Гьединго росасул изнуги гьечӀогун рукъалдаса къватӀие чӀужу яхъине бегьулеб бакӀаздасан бугила, гъой яхъанани дибирасде аскӀое росасдасан, гъов дибирасухъе хӀукмуги борхун жиндирго хӀакъ тӀалаб гьабизе, нафакъа бугонаниги, щиб жо бугониги, росасдасан росас кьезе кколеб хӀакъ, гьеб тӀалаб гьабизе дибирасухъе гъой яхъанани гьединанги бегьулила. ومنها خروجها لتعلم العلوم العينية أو للاستفتاء حيث لم يغنها الزوج الثقة أو نحو محرمها فيما استظهره شيخنا. Гьединго росасул изнуги гьечӀогун, чӀужу рукъалдасан къватӀие яхъине бегьулеб бакӀаздасан бугила гъой яхъин жив-жив чиясда тӀадал гӀелмаби жинца лъазаризе, какил букӀа гъоб, каки-чуриялъул букӀа гъоб, закаталъул букӀа, мисалалъе босун, жив-жив чиясда тӀалъулел гӀелмаби лъазаризе гъой къватӀие яхъанани, росасул изнуги гьечӀогун яхъине бегьулила. Яги цо шаргӀияб хӀукму къварагӀун, гъоб хӀукму тӀалаб гьабун, гьехие яхъун йигонани, гьеб мехалъги бегьулела кидагъой гӀелмаби тӀалаб гьабизе, яги цо хӀукму тӀалаб гьабизе, росасул изнуги гьечӀогун рокъоса къватӀий яхъине бегьулей. Гъолъие жиндир божи бугев росас гӀей гьабичӀонани гъол гӀелмаби жинца махьиялдалъун, гъол шаргӀиял жив-жив чиясда тӀадал гӀелмаби махьиялдалъун росас чӀужуялъе гӀей гьабулеб гьечӀонани, гьеб мехалъ бегьулел. Яги гъолъул махӀрамиясда рехьарас гъолъие гӀей гьабулеб гьечӀонани, вас вугонаниги, эмен вугонаниги, вац вугонаниги, яги имгӀал вугонаниги. Гъодинан махӀрамияс гъолъие гӀей гьабулеб гьечӀонани гъол шаргӀиял гӀелмаби махьиялдалъун, гьеб мехалъ Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас бергьинабураб жоялда рекъон, гъой гӀелмаби лъазаризе, жив-жив чиясда жал тӀалъулел, гьединго шаргӀияб хӀукму тӀалаб гьабизеги росасул изнуги гьечӀогун къватӀий яхъине бегьулела. ومنها إذا خرجت لاكتساب نفقة بتجارة أو سؤال أو كسب إذا أعسر الزوج. Гьединго росасул изнуги гьечӀогун, чӀужу рукъалдасан къватӀий яхъине бегьулеб бакӀаздасан бугила, гъой яхъананани нафакъа тӀалаб гьабизе даран-базар гьабиялдалъун, яги садакъаялъул нухалда нафакъа тӀалаб гьабизе, ай гьаризе, яги цо махщел букӀун гьалъул хӀалтӀи гьабизе, гьеб хӀалтӀи гьабун, жий къватӀий яхъанани, гьединан бегьулела рос мискинлъараб мехалъ. Рос мискинлъун вуго, нафакъа кьолеб гьечӀо. Гьединан рос мискинлъараб мехалъ нафакъа тӀалаб гьабизе даран-базар гьабун букӀа, яги гьарун букӀа, яги цо махщалияб хӀалтӀи гьабун букӀа, гьединан къватӀий яхъанани росасул изнуги гьечӀогун, гьединан яхъине бегьулела гъой. ومنها إذا خرجت على غير وجه النشوز في غيبة الزوج عن البلد بلا إذنه لزيارة أو عيادة قريب. Гьединго чӀужу росасул изнуги гьечӀогун къватӀий яхъине бегьулеб бакӀаздасан бугила, гъой яхъанани росасе мутӀигӀлъиялъул нухалда рукъалдаса къватӀие, шагьаралдаса рос рикӀкӀад вугеб заманаялъ гъосул изнуги гьечӀогун, жинца зиярат гьабизе гӀагарав чиясде яги жий тӀаде яккине ине гӀагарав чи унтун вугонанани, рос рикӀкӀад вугонани, гьединанги бегьулила. Амма жакъа къоялъ гьаб бегьилин абун хӀукму кьезе нехеда кӀоларо, щайилан абунани, телефонал абун руго, интернет абун буго, WhatsApp абун буго, бокьухъе изну тӀалаб гьабизе рес бугеблъи. لا أجنبي أو أجنبية على الأوجه، لأن الخروج لذلك لا يعد نشوزا عرفا. Амма рос рикӀкӀад вугеб мехалъ букӀа, яги рикӀкӀад гьечӀеб мехалъ букӀа, росасул изнуги гьечӀогун, чияр чиясде тӀаде зиярат гьабизе, яги дов чияр чи унтараб мехалъ гъосда тӀаде яккизе ине, гъой чӀужуялъе бегьуларила. Гьединго чияр чӀужуялде тӀаде яккизе ине букӀа, яги зиярат гьабун ине букӀа, гьебги бегьуларила росасул изнуги гьечӀогун бергьин гьабураб рагӀиялда бан. Щай гъоб гъой бегьулей, рос рикӀкӀада вугеб мехалъ шагьаралдаса гъосул изнуги гьечӀогун гӀагарав чиясде тӀаде зиярат гьабун яхъине бегьулеб, яги гӀагарав чи унтанхъа гъосде тӀаде яккизе бегьулеб? Щайгурелъул гъой гъодинан яхъин, росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъарайлъун рикӀкӀунареб букӀиналъе гӀолойила гӀадаталда, гьелъие гӀоло бегьанил. قال شيخنا: وظاهر أن محل ذلك إن لم يمنعها من الخروج أو يرسل إليها بالمنع. Нехер шайихас абунила, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, нехее загьирияб жо бугила, гъой рос рикӀкӀада вугеб мехалъ, жиндир гӀагарав чиясде тӀаде яккизе ине бегьи букӀа, росасул изнуги гьечӀогун, яги гъов гӀагарав чиясде тӀаде зиярат гьабун ине бегьи букӀа, гьеб бегьиялъул бакӀал бугила, сафаралда иналда цеве росас гъой нахъе чӀвачӀонанани. Сафарал инал цеве гъос гъой нахъе чӀван йигонани, гъой рикӀкӀад вугеб мехалъ гъов гӀагарав чиясда тӀад зиярат гьабизе букӀа, гъосда тӀаде яккизе ине букӀа бегьуларила, нахъе чӀвананани сафаралда иналда цеве росас гъой. Яги росас гъолъухъе кагъат битӀичӀонанани, нахъе чӀваялдалъун унге мун гьев гӀагарав чиясде тӀаде зиярат гьабун букӀа, яги яккизе йикӀа. Гьединан кагъат бичӀчӀичӀебгӀан заманаялъ бегьулела рос рикӀкӀад вугеб мехалъ гъосул изнуги гьечӀогун, гъой гъо гӀагарав чиясде тӀаде зиярат гьабун инеги, гъо гӀагарав чи унтараб мехалъ досде тӀаде яккизе инеги. Амма кагъат битӀанани мун унгейин абун, гьеб мехалъ гъолъие бегьуларила жий гъо гӀагарав чиясде тӀаде зиярат гьабун инеги, тӀаде яккизе инеги дов гӀагарав чи унтараб мехалъ. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеда динги гӀелмуги битӀун бичӀчӀизе, Аллагьас нехее гьеб гӀелмуялда рекъон гӀамалги кьеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.